נשים גרמניות, פלסטיניות וישראליות נפגשו בחודש שעבר בכנס שלום בברלין כדי ליצור שיתופי פעולה בין נשים וארגונים משני צידי הסכסוך. I think too we have some experiences of our history, so not to learn from the militarism, not to learn from the nationalism, not to learn from chauvinism in German history, but maybe to learn how we could look, have a look into the crimes of the First and Second World War and how to learn reconciliation, what was offered by the French and the British and Polish people to us, and how we as Women for Peace, West Berlin, West Germany, could try to cooperate. It is important to, not only that the Germans are the moderators and the role of the moderators, but we have to bring in our experience. Our wall was broken. It is an experience I can bring here in. And I think share this experience of hope and of empowerment is maybe the main benefit of this conference. בכנס חשפו אנשים את העשייה שלהן ושל הארגונים מהן באו בכל הקשור לסיום הסכסוך. באמצעות קבוצות עבודה קטנות ומעורבות נוצרו מפגשים אישיים ובלתי אמצעיים בין אנשים. I meet Israeli women from left party and who support the peaceful solution and who call incubation, who call wall the separation wall, and I'm so happy that there is voices inside Israel think in this way. We found that there is someone care out of the conflict, so it will give us פעולות מחאה נגד הכיבוש ולקידום שלום עתידות להתקיים לקראת הבחירות ביוזמת אנשים שהשתתפו בכנס.